Volagna nataoko teto hoe raha tsy tonga saigny atsika vahoakany Ambariobe ary raha tsy tsangagna atsika amy maha olombelogno atsika amy toetra raha mandalo amy tanànatsika, za volagno tsy mipody eo. Anareo vahoaka antandrinesako satria za miaraka aminareo vahoaka fa za tsy miaraka amy malfaiteur. Koa message nazoko d'après zigny agnatiny portable naka amy réseaux sociaux jiaby hoe Zokibe ho tonga saigny zay impody za. Impody za. Menitsika niany ary za impody io za tsy vitany hoe impody gratuitement fa za miamby mizaha atsika malagasy Madagasikara jiaby, za mizaha indrindra surtout atsika vahoaka ny Ambariobe. Koa anao mahatsapategna fa anao misy antetinao, misy dadinao dadilahinao razagnanao milevignao mitsangany. Za tsy mbola hoe manaova raha ratsy fa mitsangana fa ampy zay mazava volagna bako amle rastaty hoe Afrika Libre. Ampidiana amy lôniny, ampidiana amy plasiny ny raha jiaby fa Afrika nanikio dia Afrika Libre. Ny tiako azavaigny baka io idiratsika io. Meno itsika. Za koa fa nilanja raha ty, livre noir ty, volagna fa maro dossier bokako eto. Izy volaniko aminareo zegny, za tsy mikoragna koa tsisy document lefanareo baka aminareo. Na vidéo, na sary, na document. Lanjeko livre noir. Dikan'izegny maro raha koragnesiko eto niany. Alo aboaka mpabe maso retany rendagnitra ary oreny zao tontolo zao maloto ataonareo reto mpagnano politiky pourri reto a Madagasikara. Pourri parce que nagnino anareo mivolagna lohandohan'ny politiky, lohandohan'ny politicien, lohandohan'ny antoko tsy haiko nino, anareo indrindra no magnapotiky Madagasikara ary ny mandrembireby ny malagasy 3 tapitrisy 33 millions. Menitsika volanko politique générale Ambariobe dia natsika mamizy. Atombotsika dika zay mazava ho azy politique générale. Il est politique générale. Ni politique générale volanko eto zegny hoe amy fotoagna zio navy mandoky mandritry moto agnakoritagnana ny vahoaka malagasy tsy amy rariny tsy amy niakiny ny mpagnano politiky lohandohany. Za tsy megnatra ny volagna adosiko agnatiny Monsieur le Président Michael, mes respects mon colonel. Satria koiza rafoza ataoko hoe zazavoa niakatra izy nefa ndraiky tsy zazavoa izy. Matoa izy navy colonel zegny olobe ajeko. Ary zehe tamin'ny RMFM diaspora no agnisany nakasitraka nankatoa ary nagnapetraka izy tamy place. Ny fitandrignesany zay, ny fahaizany mikoragna amine ary ny fitondrane izy. Isorako izy 2 mois midriky 3 mois izy io mba fa minody ventiny tsy moramora ny rano nantsakegny na de hoe ny alagodra ny jabaka amy ranotetsika fa vititsika raiky tavela mbola agnaty ranotay. Isorako monsieur le président ny fagnavozagna colonel Michael. Fa ny akoatran'izay de cinéma ary de cinéma tsara voly. Ny volagna za teto tamizegny hoe nitondra tsiragnana mbola velogno vahoaka malagasy. Nitondra ratsiraka mbola nisy nataony nisy nohanigny ny vahoaka malagasy. Navy professeur Albert Zafy
komansy fanipanigny ny vahoaka malagasy mandrem-piadana izy telo mirala ray aman-dreniny Madagasikara fa nanomboko 2002 volaniko aminareo chaos total sur terrain ny peuple malagasy satria nahoana fôtony nanomboko 2002 mavandy ary de tegna mavandy zegny mivolagna fa hoe antoko farany matanjaka indrindra fulany antoko farany ze hoe indrindra fulany de zay besily jiaby anareo zay tsy faly mamalia na anao député na anao ministre na anao zovy anareo magnano vahoaka farany tsisy jery velitegna amy tany firenena malagasy nataonareo nanomboko 2002 jusqu'à niany 24 ans 24 ans nagnano fiaignany Kongo matsigna anao nagnano fiaignany dinta anareo ary nataonareo tindria fa lavony vahoaka malagasy ahoagna trakanareo fa nareo tsisy politicien manjarika hoe andeha gnavotry Madagasikara arrête stop fa zay kajo zay empaka ary zay kazagnanaovanareo cinémanareo ve visa de vision démonstration de pourri démonstration de pourri ataonareo mpagnano politique nanomboko 2002 nantokonino anao nantokonino anao nantokonino na milaza fa hoe zay ny matanjaka nino amin'ny alatra amy fampireprepegna vahoaka nabado azany vahoaka malagasy aza ambanegna anareo tsy mahavelo tegna koa tsy mihina misesitry vahoaka madinika raha zegny ambarako eto sanandry politicien nanomboko 2002 jusqu'à niany ambara eto hoe azovy amindreo misy velo tegna koa tsy mandeha misesitry manamono mikatramo mandafy tanindrazana zegny ny politiky ny Madagasikara normal ny fidiko zokilahy ray aman-dreny bakom raha ilene zao hoe Afrika libre Madagasikara libre vahoaka libre fa tsy andeha gnanaovanareo n'importe quoi amy cinéma fitiavan-tsaiza nareo fitiavan-tsaiza satria nagnino tsika niany koragna raha maro eto dossier boko atsika jiaby rebirebendreto milaza fa hoe agnatin'ny fitondrany fagnavozana mon colonel Michael Zarek no azoko volagniny konko tratra hoe agnatin'ny fitondragna ny fagnavozana fa le reste volaniko aminareo que de pourriture nantoko iny izy nazovy izy nazovy fa aza gnanaovagna izy izy toliara zay hoe maelela olo baka toliara medika ny volagna io politicien betibetiky nanomboko 2002 de maelela zao ty fivolagnandreo baka toliara ao laha mahay atoliara anao hainao soa dikany hoe maelela zao fa zay vahoaka kaza atao maelela nareo zalahy basiny nataonareo tagnatin'ny 24 ans basiny nataonareo tagnatin'ny 16 ans 11 ans miala maro ny vahoaka ny tanora ny ray aman-dreny malio mahatondra ary mavita tsara raha ataonareo mavita tsara lavitra amy raha ataonareo pourri ataonareo io hitandegny cinéma andreo vitsivitsy atsika aezandreo fa za misy archive aezandreo fa za tsisy pité amindreo salut anareo baka be mazavansy sambrano salut anareo baka Ambaribe mbo avy Ambaribe tsika baka eo mahilela mavovava reo pitariky magnajabaka vahoaka toliaro reo hainareo iaby olo teneniko zay ao fa hotononiko anarabe to izy reo fa loatsika tandregny feon'olo araiky ary hoe
telo ny tegna nagnapotiky politique teto Madagasikara tagnatin'ny 11 ans après 2009. Amizao fotoagna zao tsika mahefa agnatin'ny fitondragna ary ministry ny fitsaragna Faniso Ernaivo. Nambarako anareo teto tamin'ny joma tsy haiko botsy zigny hoe ao amin'ny fitsaragna ao misy croix bleu, croix jaune. Le croix bleu volako taminareo ko maherihery fitoriagna bebe vola miala. Croix jaune volako taminareo ko leralera ny fitoriagna helihely pesosy miboaka avy tagna dosienao. Raha zay misy ao aza mifamatra anao ministre ny justice ary ny olo mitory to voa raha zegny nagnambara zay nagnazava tamine. Fa zao cinéma androny atsika jiaby zao mahita fa alliance mariage le fiavagnana malagasy tsy tokony atao karaha io fotony maina ambondrony. De maintenant za mivolagna amitsika vahoaka malagasy 33 millions population malagasy raha raiky ambarako anareo tonga vasaigny. Fa roa zao magnano cinéma alliance fiancé mariage antoko zegny hoe miaraka amin'ny antoko zay hoe cinéma andeha agnandavoezigna atsika koa tonga vasaigny atsika hoy izy zandroko likerve zay. Nino raha misy magnano alliance ty magnano mariage ry magnano fiancé ry le antokotoko montroka pourindro tafara reto après 2002 satria ro mila angala sezy de mody magnano alliance mody ampody hoe fiavagnana atsika vahoakaoka tsy fankaratsy atsika malagasy karaha ty malagasy zay vonenareo mosary malagasy zay tanindrazany alafinareo malagasy nareo fanagnambahoaka tanimbahoaka ary alenareo alafinareo mivahiny zegny anareo mitia malagasy. Nivolagna za teto ary mbo ampodiky sanandra za tsy kady za tsy leo mitandregny izy tsy mitandregny je m'en fous aussi. Nitodiky taminao za ministre ny fagnajariagna an-tany sy ny toetany mais respect général Lilson tamin'ny etam-bario be anao nandehanao nitety tseko taia resaka fagnajariagna an-tany hoe ampody amin'ny vahoaka an-tany aboaha le ordonnance vavanao io nivolagna zay ataova noir sur blanc ahaizany vahoaka fa hoe c'est vrai nitana mivolagna anazy nga Lilson tompona andraikitry ny fagnajariagna an-tany. Fa tant que io tsy ataonareo ordonnance noir sur blanc sur papier 4 jabora vavagna raha zay mbola njakanjakanareo surtout amin'ny ambario be foagna zay mandry tsy lavoloa jusqu'à RFTI koa tsy foagna anareo ary zo fa tsisy taloha fa nagnino foazonareo parce que angalanareo avantage nareo. Tandregny atsika cinéma andro feo fahela ro ty fa roa niany avy en place cinéma to andro jery ariandro zay tsy bato zay ndray tsy magistrat zay ndray tsy magicien zay tsy lapanjery zay tsy trano fagnay fa zay vahoaka mba nianatra mba nahera ary diplômé fa tsy nivanga diplôme ankamaronareo jiaby amin'ny fitondragna. Aloha netandrignesantsika ty raha mato miseho azy may lalagna nefa nizy io commence mifody lalagna heny. Ireo Sri Lankais ireo koa dia na tratrany rakety nataony ty ministra tia sy Tinuka Roberto milaza manko aiza le proof fa proof iny dio ne tsy mila proof be de be rehefa misy proof anankiray de fa ampy ilazana fa afaka sokafana ny fanadihadiny de anjara indray ny mitondra ny proof tsy nanao rakety izy
ka tsy nanao tsy nampandro écolage andreo oloreo izy fa satria raha ny élément antia-tananay tokoa dia angalany tinoka écolage daholo ny olona rehetra izay manao vato ny olona rehetra izay mamoaka zavatra avy ao ilakakao na manamarina na manana ny diso dia angalany efa naniraka olona taty itinoka mba teneny fa nisy soa aza tenenina za koatra zao ny intimidation ny fanambetam-bazana ny tsaikitsony tsy aty zany fa ela loatra koa ny nanjakazakany tinoka faux diplômé io faux diplôme nataony saika anaovany CEDS tratra le izy condamné izy dia zao izy lazainy fa hoe efa infirmé le didy infirmé amin'ny ahoany satria nandovola tao dia infirmé le didy vavany tinoka zao no ny teny fa nanao faux diplôme izy dia avy eo mody nakasary miaraka tamin'ny esti nividy efa vita le faux diplôme dia nandeha mividy diplôme indray iny ve na andehanao mémoire ro hainy indrangah iny tsy misy rainy zéro double iny ny zavatra hainy akoatra manao rakety akoatra ny mandeha maka zavatra ny olona gauche droite ny akoatra izay tsy teneniko dia avy eo dia hitantsika tsara ao amin'ny ministère ny transport izao ary mieritreritra izy andeha hiditra ao ministère amin'inony satria efa fantany fa hoe en tant que transport efa mirakety foana izy ao amin'inona mety mbola moramora kokoa aminy manao rakety mafimafy am'ireo olona zay miasa zay mpiantsetra eo amin'inona io mazava iny sary fio fa elaela ziny tamin'ny ranabavy fanirso mbola tamin'ny taty question petrako aminao fanirso niananao ministre ny justice mazava volagna anao taonao iny tsy za iny fahanao anao niany ministre ny justice anao na efa nisy affaire maloto nataony tinoka Roberto fa manino izy tsy atao arrestation fa magnino rehefa kofa nareo samby anareo ary ianao jery fagnahy ny vahoaka malagasy fa koa samby anareo ao dossier classé au fond de tiroir mba tiako valianao madame Fanirso volagna anao jiaby tio izy io tinoka Roberto niboaka io fa miambigny nini ary za teto fa nivola io alliance ataony ngiay sy teny amreto TGV Orange Mandarine Voangisé sy ny forongony reto andeha hitadiavany cité-ny place ivavagna amin-dragnahary sy ny razagna hoe hiasa jusqu'à 2028 président Michael dia anao référendum atsika dia agnano fifidianana ho président république satria kendriny raha sy teny ane volaniko taminareo hikambagna amin'ny raha Jojo sy ny forongony baka andeha azo vato maromaro ho anjakany ho président république ny Madagasikara tsy agny lalagna ozy be maty agnombotsy tsy tony kijeja fa basy ny fagnambany anareo zay he anareo volaniko sanandra anareo mpagnampy politique Madagasikara anareo tsisy carrière anareo tsisy velotagna anareo tsisy retiretiky zay raha misy aminareo inananareo angovim-bahoaka volan'ny Madagasikara ary indrindra fa niaregnany Madagasikara miala fa tsy manjary miala nareo fa mafeky soranareo karaha tsy haiko sindrana koa mizavo izy volagny zandriko hoainy songony voany agnivorano karaha songony voay karaha songony olo fa nareo
ratsy sorasiska mijerinareo. Miambigna anao za faniry soa amy resaka Tinoko Roberto. Satria anao zao ministry ny fitsarana baka. Ataova ambany lalagna olo jiaby. Io tsisy akamakama. Fa ziny koa rakoto rabe jomboty anareo nefa article zegny hoe mpagnano lalagna zegny hoe mpagnano legny hoe lalagna jiaby ny hainareo. Fa manino izy tsy arety anareo? Magnino izy tsy samborinareo? Aloha tandrignesatsika volagna Tinoko Roberto vavanazy tompony tamy raha zeo nagnano promesse vibrony hoe ho asitsika piscine olympique lehibe indrindra eto amy faritra Océane Indiana aty Toliara. Nao naoda nataonao haya volan'ny olympique piscine. Ambarao ty marina nataonao aya ty vola ty drala amy piscine zao. Hi avao ny teny Tinoko Roberto, raha zao hanaka ny Toliara zao tsy nahavita zao piscine olympique zao eto de zao olo farany tsy manjary ho anao. Aloha tandrinesatsika volagna. Raha tsy tanteraka eto ty piscine ty de izaho zay ministra zanaky Toliara no tsy mahay miminana no tsy mahatanteraka amle asa fa président Andry Rajoelina toko vavy efa nanome hoe ingo ty vola ingo ty drala hanaovana an'ilay fotodrafitrasa anjaranareo sisa manatanteraka anazy. Raha tsy tanteraka eto ty piscine ty de izaho zay ministra zanaky Toliara no tsy mahay miminana no tsy mahatanteraka amle asa fa président Andry Rajoelina toko vavy efa nanome hoe ingo ty vola ingo ty drala hanaovana an'ilay fotodrafitrasa anjaranareo sisa manatanteraka anazy. Raha tsy tanteraka eto ty piscine ty de izaho zay ministra zanaky Toliara no tsy mahay miminana no tsy mahatanteraka amle asa fa président Andry Rajoelina toko vavy efa nanome hoe ingo ty vola ingo ty drala hanaovana an'ilay fotodrafitrasa anjaranareo sisa manatanteraka anazy. Aya naoda aya le vola aya le drala fa nanino le piscine tsy vita. Mba azavo aminay koa ny Tinoko Roberto, ina tsy nahavitana le piscine? Nataonareo ia vola, nataonareo nino vola. Iny e volanko aminareo, za tsy mikidikidy aminareo. Abokoa za zana-bahoaka, za miaro vahoaka. Fa zegny kabary volagna ataonareo na bimapay agny anareo na kotrotroro agny anareo anagnako arsivy. Nanikeo anao ny poly, nanikeo anao ny boka asehoy vahoaka ny Toliary ary ambarao vahoaka malagasy 33 millions otrino ity drala nazonao zao vavanao teo andeha hanaovagna ty piscine olympique ny Madagasikara zay lehibe indrindra aty faritra Océane Indiana hoy izy Rajojo. Miandranao koa zao Tinoko Roberto. Ka impitianako amizay nao ranabavy fa nisy soa. Afera maloto ny tenenao nataony Tinoko Roberto. Izy tompo ny teny fa vola ny piscine olympique efa nameny Rajoelina izy. Aiza raha le audity? Inona ny andrasany? Aboase 4 miliara magnano piscine olympique zay tsy parta telo, tsy drala telo na drala roy amana miliara. Tinoko Roberto, BTP asanaka, bâtiment travaux publics, heko valeur anzegny ko en euro magnano piscine olympique zay.
ka za miamby anao na oda tonika tsy haiko na tonika anao na ino aboahanay vahoaka malagasy ty drala ny piscine olympique na leno mitodika aminao za ministre fanirisoa herinay raha ministre magnara-dalàgna sy ambany lalàgna anao ataovany audity fa tsy olo mangalatra dokitra tsy olo mangalatra zanaka miamby na mangalatra gana na mangalatra paiso ataonareo garde à vue fanjakagna matsiaro mampidirinareo prison aza rebirebegna zay aza anaovanareo film visa d na film démonstration de con zay fa zay malagasy 33 millions zay tsy con amborodona tony zay fenjofo vavanaiky manginy fa za tsy manginy ary za tsy mamorogno naka fa volanko fa boako boky joby ty bognosa anareo za koa fa niloloa 7 feuilles za mampitsinjaka anareo za tsy mamorogno za tsy avandy za teto ny volagna nitarimigna tagnatiny antoko politique matanjaka ary azoko volagny hoe mbola matanjaka ny vatategnako zanaka zafy asidiny MFM za ary mbola tsy nivadiky ary tsy vadiky ary tsy vohavadiky vavolombelona ny bainga zokila ralako izy zoko amy taona kelikely izy Paul na Irosy rasy manana zay nitezegna tamin'ny antoko politique madio fa zay tsy nandesiny tamin'ny politique ny akodavitra zay tsy nandesiny tamin'ny antoko politique ny kongomatsiny zay tsy nandesiny tamin'ny antoko politique mpivarotra tanindrazana mpandafy fiarepirenena manambany vahoaka fanaovagna politique volako aminareo misy école nazy misy fitezagna misy fanabeazagna izy zay nibeazigny tamin'ny raha tsara Paul io volako aminareo zokila rosy tanareo izy nagnano député izy 2 mandat nataony tegna isorako izy hoe faritry nanaovan'ny député nandesiny tagnatiny 2 mandat ny roborobo zany faritry mamasigny sy mandidigny zegny rehefa nampidirandry lalatina sy ry fidy temasy ndraiky azovy araiky bisony be bangala igny Jean Aimé tamin'ny alalany alabato tamin'ny raha tsy manjary zoky lapoly nanginy izy rehefa tsy nitandrignasa mpitondra fanjakagna ny fitakegna nataony nivolagny izy tamin'izay hoe azaka inareo eky za ary aza pidirinareo tagnaty raha politique ary nivolagny izy anjaranareo nangala zatra ny tany nisy zatra igny mampody ny tany niboako tany naviako natao mahitsy mbola Madagasikara le olo tokony nagnapody izy nangala izy baka taty araiky moa gagazo Maurice araiky moa sans papier à Dubaï Mamadou fa soiany zokila ray amandreny ray mpianakaviagna mahay mikarakara tegna mitondra tegna zokila rosy ary io politique io nambarako teto misy fomba fianaragna zo misy fomba fitezagna olo agnatin' zo fa tsy andeha ngalatra ary pirenena tsy andeha ngalatra volam-bahoaka tsy andeha ngalatra andafy tandrazagna Madagasikara Madagasikara io tsy ninareo tsy ny babanareo wala tsy ny mamanareo fa ninay vahoaka malagasy koa nisy olo
nanagna na izy azy tam resaka fitiavan-tanindrazana ary indrindrandrindra tamin'ny andrany nampalaza an'izany Nelson Mandela zany tsisy karaha donc Zoko Paul Rosy nititaizan'izao tontolo zao ary nazahoagna loka maventy nanandratravon'ny Madagasikara de nihirany Rosy hoe Papa Mandela. Teto zao tontolo zao izy niakatra ambony ny hoe zavakanto malagasy. Tam'izegny nahezako hoe manana star, un vrai star à Madagascar. Fa zio io pourri. Tsy star zegny Madagascar e. Mavandy mboa eto mpihira am'izao fotoagna zao volana fa izy star à Madagascar. Star nino? Star mandafy godiva? Sa star ny mandafy katakatala? Zegny raha misy iagnana amy zavakanto am'izao fotoagna zao. Ny volagna anao za teto ministre Gasikara. O Zandre Gasikara Fenso, tsy loanao placenao io fa anao miala. Tsy voafenao io zavakanto io fa anao miala. Lingilingy anao tsy miala. Aty zay navianao teo Zandre la Gasikara fa ny Fensoa. Mba ino raha niova? Lombolombony taloha raha jiaby mipody zao amy zavakanto. Indrindra amrety mpanakanto zandriny. Amy vetaveta, aty série, gauche à droite. Azafady. Aleo boka tandrignesatsika orona peo na hoe audio ely nataony Zoko Rosy tamin'ny le 6/12/2013. Za koa tsy diso fioty. Isoro Zoko Paul na io Rosy nitondra ty fagnazavagna ely fa olo mandiniky mahay hoe ino tian'ny Zokola Paul ampitegna amitsika tanora baka afara na resaka zavakanto mpihira zegny na resaka politika mba tsy ho rebireben'ny pesosiny ry sasany ataondreo l'escalier-nareo avery-nareo tsy haindreo feky bleu, jaune, rouge, vert, noir. Iarahantsika mitandriny. Nelson Mandela zany dia mbola kely ny tena nefa tany am-ponjy izy lehibe tena vao nivoaka izy lasa président république izy tsy magnatsika n'izy amiza fa mbola mifotsy hoditra misy aza napetrany teo amin'ny fitantanana ny économie lesona lehibe rina zany aloha dia ny courage nga na hoe tsy kivy mihitsy zany mitranga ny exil zany ny figadrana zany lalana mety andalovan'ny olona mitolona rehetrarehetra zany ary voaprovony fa mety ahavita misy ianao aza hoe amatona anao nakatona tany rehefa miviorina nefa anao dia mbola mahavita manatanteraka an'le tolona anataona zay zany voalohany raha ny faharoa dia hoe ady am'izany fanavaka vaham-bolon-koditra zany raha misy olona anankiray teto amboniny tany miady tam'izany dia Nelson Mandela ary izy nianaranay am'izany hoe miady ary tsy mamaiky ambanimizamiza fa ny valeran'ny tena zany amin'ny alalan'ny fianarana indrindrindra ny fianarana mila mianatra ianao mahavita mitolona sy manova fomba fisainana zay mba tiako hoe ho atsika ankizy ankehitriny ampitaina amitsika mila mianatra ary mitazona ny idéal zany miady amin'ny fanavaka vaham-bolon-koditra zany. Namanana ny lira hoe Papa Mandela dia misy fananakira international tany Allemagne za no solotena ny firenena malagasy tany nitarika Rosy dia nandray tsara tany zay ary iny hira Mandela iny mety nahitany tam'izany tsika nahazo miloka voalohany mba ariarian'le firenena malagasy zany zay zavatra zay ary taorina zay dia nitety zao tontolo zao mihitsy zay tao anatin'io le festival de chanson engagé fantatsika moa fa ny allemand dia tia an'io zavatra hoe
ny exilé siriana ohatra amin'ny fotoana avy any Amerika Latine rehetra any dia nisy festival eraky ny Allemagne nanosehana nitsika nataon'ireo mpitolona reo ka zay no isany hoe ny sara teo moa ny formation azoko zany formation politique azoko niaraka tamin'ny MFM niaraka tamin'ny Monima ary resaka tolona foana zany ny ainako hatramina fateraha za teraka teto Mahamasina tamin'ny indépendance za adolescent tamin'ny tolona tamin'ny 72 za mpanovako sovra ary nirako rehetra social dole mazava zay samy misy ny tompony fa zay niaraka amin'ny toko sasany zay niaraka tamin'ny Monima zay niaraka tamin'ny vonjy ratsy mivaky zay niaraka tamin'ny leader fanilo tamizegny ny antoko politique misy tamizegny tsisy mifandrafy fampiregle ondry zegny fa zay niaraka izy nazavainty io nahazo taiza zay tamin'ny Arema nahazo taiza zay tamin'ny Monima nahazo taiza zay tamin'ny vonjy raitsy mivaky nefa zay MFM karaha zegny koa Paul nanana antoko politique nany izy fa izy nahazo taiza tamina politique jiaby fa azy io politique ny règlement des comptes sy ny fangorokarena ary ny fanambagna vahoaka ny fandafosagna tanindrazana ka eto za ny volagna amitsika malagasy 33 millions aza magneky ribiribeny reto mivolagna fa hoe agnano alliance agnano mariage iala fa ro io antoko politique tsy manjary indrindra 24 ans nitsangana ny antoko politique ndro aby reo ny raha niova ta Madagasikara ny fiaignana niova tamitsika vahoaka fa ndro nandroso tragno vato mijoalajoala voiture tsy voaisaka ro tsary nihina ro mazava zegny kabakandro salade verte lapin kabaka couleur toujours menamena sauce restaurant papapa fa tsika vahoaka mandeha zara fa mihina ary anao koa amizao amizao fotoagna zao mampalahelo ny sasany andeha l'école tsaiky mpianatra mihina pango amy siramamy goûter ny zanakan'olo sasany apango amy siramamy na ronono areriky zara magna sacrifice mividy ronono atao goûter zanaka magna sacrifice mivanga ronono amboarigny antragno atao goûter zanaka mampalahelo fa ndro zanakandro mandeha goûter la Réunion Maurice Seychelles Europe Afrique Amérique sy sisa fa zanakatsika mandeha nde zanakane baka ambario be tsy mandeha vacances même ambanja mariny io 45 minutes mitsaka 1 heure de temps en route tsisy nde ambario be io fo la pointe maro tsaiky tsy mandeha vacances za amizay tsy volagna les grandes villes les 5 provinces les 23 régions ke eto atsika izaha azovy mariny moa ny ambany lalagna azovy ny ambony lalagna fotony tompony lalagna eto justice ndraiky assemblée nationale satria ny Sénat farava izaha atsika tsinjakandro ino kadansindro amy ty fiboahany korongony ny zazana belan'ny Razozo ao an-tanindrazana andeha ampotiky agnano hevitry agnapodianana Ravatomanga ndraiky agnapodianana ingay Razozo ndraiky koa andraratsika vahoaka mandiniky mamakafaka fa aza magneky fitanin'olo indroy anao koa fa voa indraiky mieregna lavo ndraiky tsy mety magnindroe olobe lavitsy tsara
edika ambaribetsika maro dosie aminaka eto ambariobe ile volaniko aminareo hoe politiky betibetiky politiky mbola fa tsisy zany hoe politiky andeha gnavotro Madagasikara zay ambariobe lavalava koragnatsika ambariobe satria maromaro ny vaovao nangonine nagnanaovane fanakolakevitry hoe ino mariny raha misy ambariobe ho aboakane eto ho ambarane eto halignina nabaviko Belgique fa nanompotompo tapatapa fa zoko be niany agnamaky nareo tefa tsofigna nareo ambariobe mpitondra amine eo io raha misy ambariobe atsika mikoragna zao raha ho haligniny mikorontagna ro amin'ny AMC OMC ambariobe mikorontagna vaky aroe ny mpitondra amin'ny ambariobe tsika mikoragna zao io aleo fa ho kortanko anareo ary ho ravanko angatako amin'ny ministre ny intérieur Tiaray Velonjara ravagna OMC amineo fa tsy mamango famonoam-bahoaka fagnandevozagna vahoaka fandravagna fanagnam-bahoaka ary ny fandafosagna tanindrazagna ministre ny intérieur Velonjara Tiaray misy amin'ny ambariobe ary eto za mangataka aminao monsieur le président Michael mais respect mon colonel za tsy agnambara daty za tsy agnambara fanjava za tsy agnambara andra fa alohany ijotsoanao amin'ny ambariobe mangataka aminao za président ataova audit jiaby ny institut amineo district en préfecture maire député tribunal contribution domaine topo la douane gendarmerie police nationale folo ro ngatako aminao monsieur le président ndraiky Leben Bianco Leben Pak IGE inspecteur d'État inspecteur général de l'État samofiny ary ny ministre fitsarana ro service institut folo amin'ny ambariobe ao zazoko be zanabahoaka any ambariobe mangataka hoe ataova audit amin'ny agny président anao kaza mandeha amin'ny agny tanky tsy vita audit fa ao maloto vorery mpitondra aminay ao aloha direct ataoko zigny melala milela mavandy mpitondra aminay ao tatitry vandy areriky atondro aminareo agnabo agny ho tanisaiko eto le vandy loatsika hitandregny tam 2025 président anao nijoto sur terrain ny hitanao ny raha mikorontana hitanao ny raha nisy afasaiky nagneragna Madagasikara fa zay eto ambariobe ny sakanany ngay préfet sy ny OMC nefa nangataka autorisation hoe zay mba grève karaha nataony faritry jiaby ny grève fa tsy namiagna lalagna fotony nino niary sezindreo ary nagnatanteraka beko boka tamin'ny Jojo tam 2025 voalohany zay préfet io fa ela za teto ny vola izy koa izy fa nipetraka taminay tambariobe za fa ny vola préfet le plus pourri de Madagascar préfet natsika io andeha mono atsika izy zéro compétence izy zéro fahaizana
na izy administrateur, na izy amortisseur, na izy radiateur, aminaka izy 0 pourri. Faly izy mamaly, tsy faly izy afodiny vavany ambaleo valizy mody andapa izy. Bakany tany navianao. Fa préfet jiaby nandalo teo, anao le plus pourri. Angelo, préfet Nambarupe. Matoa niany misy raha misaobaoba karaha io aminay ao. Misy raha mikorontagna karaha io baka aminao préfet de police. Tsy mandray nandraikitrinao raha tsy resaka pesosy. Ambarako anareo vahoaka Nambarupe orentany orendanitra. Ambarako anareo fanjakagna mba oregninareo ino ma raha mandalo tao. Izy koa fa nilatsaka ny lalagna baka amin'ny conseil des ministres hoe miala amin'ny place nazy Daoud Ntsay, ny ho antroko ngiay Angelo. Fotony ro jiaby io complice araiky mamotika Nambarupe. Izy koa ro fa mitady pesosy, angala pesosy amin'ny vahoaka, ngia Daoud Ntsay mitsanga. Raha vo mikaiky Angelo izy, sakiny Angelo magnapetraka asanany, miala bureau nany, mandeha magnatoko Daoud pour aller faire les missions. Andeha monogna vahoaka. Resaka licence catégorie, mibara sy ny hôtel. Volovolosindro, amorongandro dossier tsy complet karaha ty, baka mandeha bureau magnefa pesosy, ny bara sy ny l'hôtel. Papier A4 raiky pour licence, vidina signature na million. Zay raha misy aminay ao. Allo boakako dossier. Ziska niany, le madame nangalandro 120 millions pour 3 mois tsy nagnefa impôt, fa ohatriny loatra le impôt ke navy 120 millions. Question petrako zay. Amin'ny Angelo, Daoud Ntsay ma izy iny fa bye-bye. Fa ino? Ary le volan'olo tsy nampodina io. Araiky zay. Faroe, mbo pidianako iny, fa tsika ikoragna hely, ny rara 2025 taminay Nambarupe. Monsieur Angelo, préfet Nambarupe, ino tiako azavenao eto ny antony, ny dikany tsy nagnamezanao zay nangatako autorisation mba hitaky karaha nataony faritra, région, faritany, zay nitaky ny jiro sy ny rano, ary ny fagnavoazana, ny fidinagna tamy lalabe, tsy ni acceptenao autorisation. Azavandesagna zaho. Parce que nahazo baiko anao baka tagnaby tamy razozo ntondra hoe asa velany vahoaka. Ary azo megna autorisation. Donc niany za tiako vavanao tompiny. Angelo, préfet Nambarupe, azava ino antony zay tsy namezanao autorisation. Fa jeune grave. Atsika Nambarupe tsy nambelany grève. Atsika Nambarupe tsy nisy zay ny XYZ. Atsika tsisy raha nisy tamitsika. Niany anao tsy gagalany fagna. Ry sasany miravaka nify tsy namony biby. Nefa le zalaty ty odon kamise ty miseho azo rôle ty zazandro za tsy mijery. Miala io anao, tsy miala io anao, je m'en fous. Love io place nazonao antsokosoko io. Fa io tsy ampivantagna anao inganao koa mbola Nambarupe vava nakamy volagna zegny. Ty fahampitany tsy adagnanao Nambarupe. Fotony nino ambarako anao zandry odon kamise. Niany ty tineny amarenao ataoko odon talata. Koa raha nataonao
Ambariobe io zany tsisy raha nanjara za koa tam placenao zany démission koa commentaire-n'olo am Facebook ao zandry vakinao zanao maheza megnatra hegnatra io donc misy tapondoa fa tsy am fitombena tsy za zanaka tompony Ambariobe ambanimbany anao tsy tompony Ambariobe anao zanaka n'olo navy niasa Ambariobe teraka Ambariobe anao fa tsy zanaka ny Ambariobe aza mavandy aza vandesanao zay soran'olo baka aminay eo hene fa ko soranao bilelo bery tsy baka aminay eo dora kamisy aleo boka tandrinesantsika volagna anazy nomaly za boko mamaly anao de A à Z au donc kamisy aezanao hoe azovy mariny zoko be magnano akory aly mbola tsara atsika jiaby voakanosy be za odonka misy voalohany zegny hita ary regny raha mandalo amy tanànatsika eto tsy fandriam-palema mampalahelo atsika voakanosy be raha jiaby zegny nosy be fa zatra miegna amy filaminana ke eto zay za mahazanaka nosy be za ary mahagnarana nakaodonka misy miangavy anaro mpitandro filaminana mba agnaramaso raha mandalo amy tanànatsika eto satria nosy be zegny voaka nosy be zegny mitady miegny amy filaminana mba tsy seny tibitiby amy fiaignanandro na fiaina fa satro mba fanampin-drakaraza koa akory ataotsika iavako igny zegny araiky faharoe mankasitraka anao ralahy na ranabavy na papa na reny hoany zay magnano izy amin'ny Facebook fake ao andesiko ambavaka anao mba atsaro tegna amizay zavatra ataonao fa zaho donc misy tompo tsy evitro ary tsy hijano amy fitiavako nosy be satria mahazanaka nosy be zany hitsangana za agnaniava olana za mba afatsika miaraka agnatanteraka zegny tiatsika atao mahasambatra tanànatsika ty eto ke eto za mivolagna vahoaka ray manontolo tsara nisy raha tsy nataoko za fa anao tsy tia za mivavaka ho anao za ary mangaraka vavaka aminao koa za mba tonga saigny mba ifankatia iaragna tsara mikasiky ifankasoa tanàna ty ntsika jiaby tanàna ty n'olo jiaby io fa tsy fotoagna eky fivolagnanao namanao fa fotoagnany fagnavozagna zegny tsy raha raiky jery aloha vozigny jerytsika koa maty tsisy raha iova eto mila miova tsika riava ho an'izay magnano izy eto edy fa tsy vaolagna ny fanaovagna compte fake ankoenkoegny agny efa anaovanao fankaratsiana anao fo tahaka io fa za ndraiky tsisy problème aminaka tadidiova tseniko na nagnano direct za tagnatin'ny taogno maro fa niany za magnano mba hafantaranao fa za nataonao karakory za tsy ampihemotro za fa navy ty ho avy toy ny fahavian'i Jesosy tsy manonandra za fa nilalao io izy mari sa izy maato tsy heriko volagna be fa ankaravoana
ravoravo za amraha nataonao igny fa zaza latsimotra e amarena anao magnano mamorony page hafa magnano compte hafa milaza zavatra tsy fivolagny donc misy fa zatra ba e ary za mahery tiako fagniriana aboana soranao karaha za da zegny ialagna tsy mielo hoe tapaka zegny mietriketrika rizo riava malala tiava za tiako anao tsy vaolagna mifankaratsy mifankatia zanatsara e mifagnampy zanatsara e mifandevitry zanatsara e fa aleotsika akatsara andiniky mikasiky tanànatsika ty mitadia atsika tanàna ty mila atsika iaraka ifagnampy ary maheza mifamela kofa misy zavatra tsy mety nataony namanao anao raha koa hitanao nisy nataoko mamela zany misy nataoko anao mamela anao za fa atreto za masaky milaza fa tsy mba nagnano anao ratsy za atsika mpanampolitikitika tsy matanty namagna tsy matanty namagna roso tsy matanty namagna handeha ary tsy matanty namagna agnamboatra zay nambaran'ny président fanavozana ankehitry mila miova saigny atsika ketsika no sy bidy koa tsy iova na izy agny fo mieritritra andeha movatsika eto ampandroso atsika koa tsy iova ihany avanairay tsy ataoko lava volava mankasitrika mankateny ho an'izay nanaraka video ty ary partage mba ho hitan'izy nagnano izy ary tsy adinako mivavaka anao ary tsy arovany matsara zava eto fo za na ioniko droite anao na andeha gauche anao no sy be eto za tsy alahito satria za zany ka no sy be pekitratra ary tsy alahito koa tsy za maty misaotra satria anao mahay oton zanaka zagnary teraka taia izy boko nody taia anao mivolagny fanao Jesosy alonanao ivavaka ho ane ivavaka ho anaka ivavaka ho anaraha volagninao io anao mivavategna anao tsy ompinatseniky mindotsy eky anao mikofesa l'église Masinapoly ary fa koa nisy olo mahamay masantoko setoany ambarobenao voalohany hitanao io amy live io misy olo nanoatra io tsy saotra anaka olo mahainao loatra amy katramo nataonao raha vavin'olo tsy olo araiky tsy olo aroe tsy olo telo tsy olo efatra ambarobe io ny vola igny olo farany tsy manjary ambarobe eto donc za koa amy placenao odon ndao tsenkanao mody aminareo agny atsimo agny izo mambaranao hoe Jésus-Christ ne teraka tamy Betlehem ino na vian'izy niala baka tamy point B izy nandeha baka amy point A nandeha amy point B teraka tany izy teraka tamy Betlehem tsara ny volagny hoe za tompony Betlehem fa izy koa fa bebe izy nipody antany naviany anao ny olobenao navy niasa ny compagnie taminay teo ndragnahary nampifankatia ro nazahoagna anao fa anao tsy zanaka ambariobe zandry togona aminaka baraza aiany tetinao io aminay ambariobe mbarako anao odon ka misy carte d'identité io aroe fo carte d'identité matopy tanzay leka ine hoe antety carte d'identité faroe maha malagasy citoyen zay le araiky alainy amy préfecture kenao koa tsisy roroe io
ahogna vavanao. Fa anao olo farany maloto, boko olo farany nandoto. Jeune Ambaribe. Histoire aroe ambarako anareo vahoaka ny Ambaribe. Anao koa naregny histoire aroe ty Odon. Ahogna trakanao. Raha hafa volagny. Fa vahoaka n'Ambaribe ka za vandesanao andeha gnanovanao velotegna. Anao misy velotegna. Mbarazaboka ino velotegna anao? Ino asanao katramo? Ino asanao Jombilo? Za placenao tamiza jeune, za tsy nataony viavy Jombilo. Za tsy bogosy. Za bimaso. Za lavaoro. Fa za tsy nataony viavy Jombilo. Za namily tegna ary nahavily tegna. Nianatra koa en plus. Tadidinao. Mbola velogno ry mom. Tadidinao. Mbola velogno ary oela velogno ry Pasteur Edouard. Président RMDM. Mandeha pedana anabaviko. Mbola ngatra figadragna izy. Nijotso baka Tananarivo navy Tambaribe Pasteur Edouard. Andiza ino antony nigadragna anabaviko Nidonia. Hoe andeha agnano angataka liberté provisoire ny anabaviko Nidonia. Navy Ambaribe inga ray amandreny président RMDM ni Madagascar tarihan'ny Pasteur Edouard. Nandeha za mom izy mbola velogno ry mom. Boko ko aminao dossier ahaizanao fa za tsy alafonao, boko za tsy andeha andafo vahoaka karanao Ambaribe. Ko olo karanao io ho tavandregna hoe fa mity Ambaribe. Jocelyne zay nivolagna hoe Maxime hoe midomisioniava nareo baka timotimo agny. Izy koa nareo Pasteur Edouard nandeha za mom. Koragna andro to mbarako anareo eto. Hoe mila nangagna plateforme RMDM eto Ambaribe. Izy koa karaha zegny volagniny mom. Managna jeune atsika mety mahatondra zegny. Mety mahatondra zegny. Ampivolagna mom. Ampivolagna Pasteur Edouard. Fatelony témoin misy. Faefatra, fadimy, fatsota misy. Fa raiky ty tsy afaka anao témoin raiky ty. Donc misy. Ahaizanao fa anao olo farany jeune tsy manjary amin'ny Ambaribe io. Za matoky tsy taizan'olo be anao nazahoanao fomba io fa toetsaigninao. Donc alohananao ampagnova olo ho vatsy endriky ninao. Alohananao hampivavaka olo angataka vavaka olo mangata fivavagna ho anao. Anao tsy endriky teraka. Nde anao sako ataoko hoe zanako parce que zanaregny olona agnambara za tognonao mira togno amy zanako fahatelo anao amy zanako tsota. Dikan'izay kontetseniko vary gonom-bary no haninao anao boko mikoragna ndraiky za. Fa koa tsy voakontinao gonom-bary no haninao anao ka za mizaha safiky. Eko aminao vavanao fodia. Io vavanao biafinao tsy biafinao ahoagna trakanao. Anao ka za magnano vavabe amin'ny Ambaribe fa za koa tefa tanao Odon mbarako anao. Tsy azonao 45 minutes mitsakan-kifo odianao aminareo tsy mahay. Mbarako anao zay. Anao misy ty hoe gn'aboloanao, za koa misy nakako izy gn'aboloko io, 7 feuilles. Nikahigna anao hoe atsanga ho président RMDM plateforme Tambaribe. Problemenao ne zandry. Anao mofo nandesin-drano mivoatsy amiaky
amina lay elon'olo tanao publicité ny madamo iny inty commentaire ny madamo iny to kofa natao raha iny fa hoe anao agnano présidente ny plateforme ny RMDM Tambario be izagary amin'ny azonao za zandry za megnatra za tsy masaky miseho vahoaka n'Ambario be ny raha nataony ary andeha gnano anniversaire ialako tsigny za manogno ny ray aman-dreny amin'ny akory atao agnatisako satroko naka olobe zo havako zo tamy tonton bobolo to hôtel de la mer atsika jiaby ka igna invitegna fa agnano anniversaire ny Odon Kamis ny raha nataonareo navitao nde rotompiny hôtel io fo nandroakanareo tao amle présentation vandy nataonareo hoe agnano anniversaire navitaonareo nagnano présentation hoe Odon Kamis no président RMDM teto ny tapany mialatsigny maman mialatsigny tantiny anogno nagnaragna anao tsy fregnana madame Alima hôtel de la mer micro jiaby ta napoaka masaky mivolagna anao Odon fa vandy atsangako hoe témoin olo jiaby nagnatony tao tamy fotoagna andran'izay hitanao amizay ndre olobe fo fa mefanao vraiment tsy haiko hoe dino rampiraniko anao amin'ny azonao magnano politiky maloto izy volagny zokipoly rosto mianara tsendriky mangala fahezana mianara tantara zay nao vao magnano politiky fa zay magnano politiky pourriture olo jiaby ny lefa fotony iny voabaraka raha vao agnatolo anniversaire fotony nagnano micro Pasteur Edouard hoe fa bon merci aminareo naveto atsika jiaby ma agnambaragna aminareo fa Odon Kamis no président plateforme ny RMDM wow zandre ndre ia misy rampoko Madagasikara ndre ia misy rampoko Madagasikara za mahazo parce que za tsy enky misy rano katramoeko ny lotoviko Tambario be za tsy enky misy rano ny lotoviko ta Madagasikara pays nakayo vinakayo za tsy magnano dokotry nangery amin'ny lopalopany voky ny ala tsy karanao koa fa ravagna tary io zandro Adonisy ialako tsigny même izy zandroko izy ialako tsigny agnatisako satroko adjeko koragna zay teto tamizegny androngagna raha Jojo mba hoe hitariky vahoaka n'Ambario be mba hijotsan-dala be tsy andro volaniko tamin'ny Adonisy aza mamaky ran'olo zandray aza mandrobaka varotry ny vahoaka madinika raha tsika tarita ampilamina ampangatana banderole qui que ce soit ny vahoaka n'Ambario be fa vaky barazo hoe izy izo randroko ho azy la chaîne est coupée ny raha nisy ny kaigna anao ama président plateforme RMDM anao ny Ambario be niny réponse nao zandry Odon Kamis hoe za moadala nde ataonareo maisa za tsy midika amy raha karaha io za tsy andeha gnano maisa tegna naka niananao mosipa fa tamin'igny anao maisa tsy zay niananao nagnano mosipa amba hoe fa coordonnateur ny zen XYZ ny Ambario be mba mbaraza kony aboaza kony volagna eto kony ta ia nisy zen XYZ Tambario be nefa ny tsy nomboan'ny préfet Angelo ny latra ny vahoaka azave ary asevazavaina Angelo ino antony tsy nagnamezana autorisation zay ny latra
Zandriko Adonis nitariky. Zandriko Adonis nitranga. Nagnamia conseil Adonis za. Tsy mandroba ran'olona atsika zandry milahatra ampilamina. Karaha nataonay tamin'ny 82 nandrongagna nagnadoso mandeha ampiadanagna izy mirala mianaka mevalignitry ndraiky Beamby Bernard. Zay tsisy telefony, zay tsisy hoe ino. Mpianatra telo laha zay baka Tananarivo 82 nandravagna Anosy niaraka tamin'ny vahoaka 82 zandry. Politique madio nagnanaovanay izy. Fa zay tsy nagnano politique niafitsiagna, politique ny kongomantsiny karaha ataonao io. Tsary nina voalam-bahoaka, tsary ny katramo, boko tsary nanangan'olo trosa tamin'ny tramo. Aboko ko aminao eto ny mare. Anao volana anao mivavaka, anao volana hoe fangatagna vavaka. Za koa angataka vavaka, za mangataka vavaka ndry havako, ndry namako madio, ndry zanako zafiko. Fa olo kely antsy karaha anao de angatako vavaka. Kely era koa. Za manandika tany masy, saza regninao nangery tany fady. Aleoko mivavaka ho an'ny vahoaka ny Ambaribe, mitandregny za marefaka marefa tsy karaha anao. Tsy nandeha anao, tsy nilahatra anao, parce que anao tsy atao mahisa. Fa niana anao mosipa, gaga za, mamony raha tsy nivonegna anao miravaka nifiny. Lingilingy anao nandeha Diego, président koa navy. Raha tsy hainao ne zandry, za zanaka Diego, zafiny Nosimbary. Za zanaka Ankarabe na hoe Ambilobe, zafiny Mantali. Za zanaka Sidlainy be mazava ny Sambrano, zafiny Basambrano Marsely, zafiny Anjavimile. Koa tsy hainao Anjavimile io mbarako anao, baka tsako manondro io anao magnavaritra manignana igny, mamakivaky io tsako manondro io misy ilangilangy, misy lala be ny ivony langilangy io manapaka igny anao. Anjavimile agnarany. Za zanaka tompiny Ambaribe plus que anao. Abaraza ito antitinao. Za misy antity Maridoka, za misy antity Mbatsavavy, za misy antity Ambody Mangasoa, kapitalin'ny antitinaka Lapointe. Fa anao ambaraza antitinao aia. Tsy kontriaviko Madagasikara antsika jiaby. Za zao nde toliara agny za malagasy. Fa za tsy andivolana hoe za zanaka toliara. Non. Misy raha nataon'ny vaza am copie, am carte d'identité hoe lieu de naissance. Tsy haiko hainao na dikan'le hoe lieu de naissance. Tso tsy hainao baka zandry. Misy raha atao hoe ville natale. Tso tsy hainao koa iny dikan'ny ville natale. Ary anao koa fa nagnano hoe lieu de naissance. Dika zay tany niterahanao, fa tsy midika hoe ke anao atopiny tany. Mba mianara, manova analizy, fa bado. Ke eto, valiako volognanao zandry. Io tsisy olo nisakanagna hipetraka Ambaribe. Io tsisy olo nitorovagna nipetraka Ambaribe. Maro ane dahalo mbodira koa baka io koragna dahalo amin'ny Ambaribe. Tsara ny roasine, tsara nataone fitsaram-bahoaka, fa tsara nataone fa vava aza atao be. Antegna koa vahiny, antegna magnaraka couleur an-tany, fomba an-tany. Tanao io, za tsy volagna raha maro, aleo vahoaka hitsaranao donc mise. Mivoleza, ialavy toetra ratsy. Fa tsy zay vahoaka ny Ambaribe, aborotika ranao andegna ambanimbany zay. Zay, katramo raha nataonao. Za koa amin'ny placenao odon, magnangy mivolagna za karaha io za mangala ondraha.
ndray lehilahy zany angalaondraha ke vava aza atao be zandry anao koa maregny volagna anaka io t'as le droit de me répondre togna agnaranaka Zokibe Rangotratra Grivasy aboko za tsy sôry anaka misitriky za tsy malfaiteur karaha anao za tsy magnano fiaignany koriky hitanao koriky baka agnaran'izay amin'ny Ambaribe any tsy mahevoko mitady fa za nahevoko mitady matoa zany ihany retraite zany isy carrière fa tsy karaha anao anjaranao mandinika amin'igny fa mangalaondraha le mamy ho izy tsy mikoafy fa anao miza commentaire ô viavy areriky manevatevanao frère dikan'izay mangalaondraha Ambaribe ka izy regny be debeny amin'ny fotoagna zio tsy mamôfo tany mandry ho an'ny izy efatra lavo na lavony sasany jomaky akabotsy ny vatategnako ny tegnanay eto fa aingany ahazo tany manintsinintsy ro ary andesitsika vahoaka ambavaka teto za tamin'ny joma tsy haiko boty zany volagna hoe mangataka aminareo vahoaka ny Ambaribe za na hagnamia lalagna zelo na tsy hagnamia lalagna be ny tanàna na hivolagna nino député za Zokibe mangataka amintsika vahoaka ny Ambaribe koa mety atao azo atao ambotsy atsika jiaby départ Château-d'Eau zegny misy lamba fotsy atsika magnano lamba fotsy zegny tsisy lamba fotsy mitotro foloara fotsy andesitsika ambavaka regny avatsika efatra tsy navadibadiky tsy narary maty tsy amy lera noho ny etraketraka andry sasany ze fo nakangatako amitsika vahoaka ny Ambaribe karaha nataoko nangataka niaraka tamindry namana tamin'ny fagnadiovagna bazary mbola mipodiko tam'izy hoe misaotra atsika jiaby nandre anjara taminazy igny tsisy resaka politika taminazy igny fa ny mampalahelo fo jusqu'à niany ny mpagnano gazetinay zay voafelaka ny sosy tsara nagnaboaka sary igny vidéo nefa ronrongorongo lomena andeha tary mbo idirako nareo mpagnano gazety baka eo fa nareo pourri loatra zegny voalohany atsegny kangatako atsika vahoaka ny Ambaribe koa mety atao volaniko botsy folakandra oka atsika hitsanga aza ambesagna azy Zokibe mba anao mba vety tsy ny fiaviako ary mamparadina Ambaribe fa atsika tompony atsika mipetraka ao mamily tegna ao ndefa ny vonegna loziny nino jiaby ny mahavely tegna atsika atao atsika fa tsy mifanimbagna ary tsy mifamonoagna ary tsy fandratravagna ny fiaignany namagna engane tsy ho iseky ny karaha igny ary tsy boaka eky ny karaha igny fa ny mampalahelo ty dossier iboaka mitodika amin'ny gendarme ny arrondissement Jamanjary za maro olo Jamanjary nanontaniako magnakory ma fomba ny fiasan'ny gendarme nareo Jamanjary pa koa gendarme neba mirana même chose valiteny nataony valy volagna nataony vahoakany faseny arrondissement hoe tsisy rapare koa zandaro aminay eto tsy haiko amindreo lapoentra tsy haiko amindreo faseny olo sasany nataoko question moaly eto tsisy zandaro Paris aieza la Zokibe
tegna ialako satroko amin'ny tompokavagna ndosany fahafatesagna havagna volagna nambaran'ny vahoaka vitsivitsy namotaniako. Aiza lao izy fa voazagna halignandra ny rodogny zandary zay hoe fa tsy maintsy alevigny poliky possible mila levigny malaky. Ha gaga zay jiaby telo raha misy nino loatra io ma Covid-19 sa io impox fa nagnino rotorotoenareo hoe halevigny malaky. Gendarme manjary nagnaraha zay vahoaka ny volagna raha zay nanontaniako vahoaka misy 5 tsota samby hafa jamanjary toy ny volagna zay. Or kanefa no atsika gasy ny mampalahelo ary nampalahelo ny anabavin'olo matiavana izy ny ala Diego naviky akandranosy be tsy nataty fandivegnana havana. Ino ny ambadiky zay basy fa nagnino rotoroto anareo gendarme mibeko zay fianakaviagna hoe alivegna malaky. Fotony nagnino tsy niareta tory, tsy olona rary, tsy olona vadibadiky. Mba tiako valian'ny brigade ny ajamanjary raha zay. Nino antony? Ary nagnino tsy nambiasagna havana? Zay henosy be zay fa zay tsy magnano karatananarivo miambigny faty amin'ny salon sambanginyo. Valiako volagnanao numéro io. Valiako volagnanao mivolagna numéro io mamaely. Fa zay Mbario be, zay Ankarana, zay Avaratra, zay zatra miambigny fatiny avany. Zay zatra miaritory fatiny avany. Au nom du père izy andesiny ambavaka fiaretatory. Pihira izy andesiny goma izy. Islamo izy matialy izy ambiasany akekandra. Allahu akbar. Andesiny izy. Fa nagnino? CB commandant de brigade ny arrondissement de Jamandar ny rodogninareo levigny malaky le olo. Fa tsy niambesagna natao aritory. Tsy niambesagna anabavy ny navy. Mba tiako valinao zay brigade ny Jamandary. Ary io toetrinareo brigade telo arrondissement à la Pointe à Mbario be fa seny Jamandary la Pointe. Koa raha fahitanareo fa mipaka aminareo, mamango anareo, malaky anareo gnasitriky izy parce que maloto aminareo. Zay ko ny mandevy izy fa tsy anareo. Ziko tsy natiny aretigny fa magnino zay rodognareo. Ny mampalahelo tompokavagna tsy nandevy avagnandreo. Fa leranareo ilanja fatinareo itsaka 45 minutes andeha tany misy anareo zay mangigny. Contraire ara zay magnotro anareo. Fa magnino ny atao karaha io? Ary magnino? Juma haly nikeka botsy, nikeka dimanche, niantinena anareo va magnasarony volagna. Mba azave aminay kony. Donc zay juma haly, botsy haly, dimanche haly. Niantinena, nindra nataonareo zay. Mbola nitady vandy, andeha morongana vahoaka hoe, ampandritany vahoaka. Azafady zalahy. Azafady! Lerana anareo andeha gnegna olo amin'ny lakoaky lefa mayotte. Malaky anareo magnaboaka amin'ny Facebook. Malaky anareo pekaiky mpagnano gazety. Fa nandeta io mpagnano gazety amio. Io le volako rango ela. Zay Mbario be tsisy journaliste. Journaliste ne o journaliste mpesos. Anniversaire ndraiky rebaka. Point barre. Tsisy koa. Miala zegny leran'ny député na maire na tsy haiko azovy ministre havy, igny anao maregny journaliste
betibetiky reo magnaboaka papapapap faramandalo amy vahoaka Nambaribe tsy sakindreo volagniny. Anareo journaliste karakory Bambaraza ino ma journaliste za varamandalo Tananarivo misy voavoatselatra ny radio Tananarivo na radio privé fa nagnino tsy nataonareo tamin'ny Ambaribe raha nandalo parce que voatampim-bava ny journaliste ny Ambaribe banda bruti banda foire reto ary reo journaliste de l'école tsy nandehanandreo nde manoatra zay boka tsy endry sasany foiky fa lerany député au maire mandeha misandoko raha tsy nany magnamia bon l'école sans présence ny Cisco areo malaky repoka manao karaha reo donc misy koa boka re misandoko raha tsy ndreo azafady zay kazabadoegna fa zay tsy bado zay koa fa kajo raha ataonareo kajo vahoaka Nambaribe ndraiky anareo na maire na député na préfet na CB na CC empaka zay miala aminay anareo jiaby ko tsisy tompotany normal anareo tsy mivaky loha amin'olo maty. Resaka numéro nambarany madame ty hoe za mbarako anao madame Mamaely za misy numéro ndro io na fasiny na Jamanjary na Lapointe na visondeko ro io nitesteko marandraigny 2 fois za mikaiky za tsisy olo mamaly marandraigny 2 fois za mikaiky tsisy olo mamaly nipoly za mikaiky après midi za tsy mivola hoe malegny olo eto tsy falegnana olo fa misy zala zay namaly io apasy izy aksanazy na ezako izy apasy dasha baka tsimotsimoagny zay apasy za nagnambara izy bon chefo mba miantso anareo amy gendarme kony fa misy raha karaha zay mandalo aminay maridoka eto testeko ro iny réponse nambarany za malagny za aya raha zao moa ozy izy tsy mety fandamina fa tsy ampy effectif zay ato ny fiara tsisy carburant zegny tsara be volagna nambarany za tsy ampy effectif ro ny fiara tsisy carburant de akory zany ataonay olo aby reto raha mba mety fandamina na alamino sambanareo ino fo ma gendarme anareo ka ina tsy mideplace fa leranareo andeha ndrava ordinateur amy baran'olo andeha ndrava fanagnanan'olo anareo misy carburant leranareo ndi tety bara ndi katsa anareo misy carburant aza ribribegna vahoaka managna budget ny gendarmerie ny police ary ny tafiky iaro ny vahoaka kofa kaigna mandeha nareo zegny asanareo fa tsy mampabe kibonareo amy place ao Lapointe igny 1 mois après zany kaiky ro fasiny oy bilaka ba ro tsy namaly foiky nagnapetraka message zany ndraiky niana maraiky ako tsy haiko nany fafandro aby message possible iro io ka ino amy numéro volagnindreo niany io mavandy ro ndeha déplace temboy anao koa magnamia pesos ro mideplace anao koa gnefa carburant ro mideplace fa hoe volontairement ndreo ke ro ideplace anao ny kaiky nde ro koa namaly apelinao merci ndragnary volagny niandro tsy voaniany anenareo amy gendarme anareo amy police magna publication numéro kaia zegny hoe kaia ty hoe fa izy koa raha azahoandreo pesos volaniko aminareo betibetiky ro mipublier
betibetiky rô mikaiky mpagnano gazety, betibetiky rô misy carburant, betibetiky rô ampy effectif. Fa koa anao vahoaka tembro di maiky anao. Zegny hoe iarony vahoaka. Zegny olo iary vahoaka. Ndre anao fo mandeha mitory amindreo ry. Tsy asiandreo blé, tsy asiandreo javel. Olo torinao marandraigny amindreo folakandro avosotro. Nisy tô raha zegny. Ary matetiky aminareo brigade ny gendarme telo raha zegny. Normal. Rojone miomboombo hoe. Mifagnilaka ro ao. Ny OMC mifagnilaka amin'ny pénitentiaire gardien chef. Ny gardien chef mifagnilaka amin'ny préfecture. Ny justice gauche à droite. Bentanana tsarigna sapeo. Ny député baka imbaka fambilanko aigny ary. Mandrendry baby mba moaignoaigny. Atsika moa misy député. Mambarazakony. Raha nandalo rango vendredi aligny. Botsy, dimanche. Tsisy mba olo mpanjakagna raiky ny vola. Ny andro jiaby. Karaha lalitry mahitso. Amin'ny radio télévision party. Ny ambaribe. Hely jiridinareo io be foagna. Adosiko agnatiny volanko. Zaho araiky folo adosiko agnatiny amindreo io. Amle les adjoints et les maires tout ça là. Za tsy volana conseiller parce que za tsy mikoragna amindreo. Masaody za raiky olombelogno amindreo jiaby eo. Masaody me mitandregny vahoaka. Masaody magnatogny vahoaka. Masaody za raiky zandriko masaody. Iza raiky olombelogno amindreo. Zay ty mikoragna eto. Ao tena masaody. Eto tsy isan'andro. Za magnotany izy vaovao. Karakory vaovao zandry. Ino kabaro ino mouvement ino ataotsika. Za magnambara izy zandry. Misy raha karaha zegny amy quartier karaha zay. Fandao za avy. Bon zoko be merci izy fa zande. Izy mandeha. Problème ni aitry. Nariagna tary. Taia ta batelage. Ambody vanio. Isorako zandriko masaody. Nitsangagna nandeha tary. Problème teo pokase. Vaty jiaby teo niraraka igny. Isorako zandriko masaody. Nitsangagna nandeha tary. I lalagna potaka. Pavé namboariny azovy ty piky. Isorako zandro masaody nandeha. Fa le reste. Anao ikaiky ro. Anao ro tsy amaly anao. Za ty navy nikaiky maire alia Bodio 2 fois. Agname solution. Tsy andegny ino. Agname kelera koa izy andeha maly za. Kelera. Nde solution namiako izy talohan'ny propagande. Izy boko nandesy nataon'ny propagande. Tsy nitatray. Izy andeha maly zany any. Za fomoaka. Normal. Za zoky be. Zegny ny vahoaka miaraka aminaka mitaky fialany be ny tanàna aminay eo fa rangona viandro io pourri potiky tanàna ny Ambaribe. Ro io OMC aby reo nagnapotiky tanàna ny Ambaribe. Ro zio tsika mikoragna amina ro zio ny ro sa abao. Korotigna ambony ambany ro nanjary vaika roe. Fa gniliky amizay. Ahiliky amy pénitentiaire. Nandeha nahiliky tamy zandry pagaly. Ino ty raha pagaly amizay? Asanao Angelo en tant que anao préfet. Ny tompy nandraikitra amy raha mandalo amy tanàna. Ma préfecture any Ambaribe. Fa asanao volanko préfet Angelo dès le début za fanambaranao. Tsy lionao mamehy Ambaribe. Les seuls. Eto za mitodiky amin'ny ministre ny intérieur amin'ny Ambaribe o ambarako anao. Mialatsiny monsieur le ministre. Parce que za fa maregny tsitso aloha mbarako vahoaka niany. Misy olona andeha nagnano vandy tagnabo tagny. Hoe fa za zanaka ny Ambaribe. Oh! Aia mantetinao Ambaribe e.
fanavy préfet tamitsika teo 2 fois. Nandeha solelaka tagny izy io, baka ny body eo ary andeha nikefa retiretinazy amitsika io. Oh, tandrematsika vokany Ambaribe. Alio fambarako niany. Zanagna ambararo tagnaby tagny, olo io fa taminay teo ary nagnano crime taminay teo. Parce que nagnino? Mpitondra amitsika ao, na tiako na préfet, na maire, na député, tiako na zovy. Misy lamboridy amin'ny horogna antsoritiny stringy. Anao ny maire fa tsy vadinao, anao ny député fa tsy vadinao, anao ny préfet fa tsy vadinao. Non, iro komandiny vadinao. Ho any zay magnano izy. Non, azafady zala. Azafady. Azafady. Adosoa aminay io maire io fa tsy mamango. Zahava raha mandalo. Karaha zao tsika tamin'ny tong jiaby nandalo. Atsika fa nagnano reboisement. Fanamboly kakazo. Isaka association, isaka l'école, isaka zegny hoe reboisement tsika zao. Bientôt tapitra. Dans 5 jours, janvier, tsendriky nisy reboisement raiky natao. Normal, andegna reboisement yamatsike. Mompasoa jiaby fa nalafiny aliabodo, sy ny forongony, nizaregna ampanambola, sy ny forongony. Ministre ny tontolo aignana, mba tiako ataonao audity, raha jiaby zegny. Ampidiana amin'ny avahoaka taninay jiaby. Nde place andegna anaovana reboisement zao tsisy. Atsika Ambaribe fone zao préfecture tsendriky nagnano reboisement. Anao ravoravo maregny préfecture sasany, faritany sasany, district sasany fa magnano reboisement, fa vita reboisement. Atsika nino? Ny hongo ela nagnatsika koa mila miagnary sasany andegna anaovana batelage. Nino ma tsy filomigny batelage misy eo? Ambarazay koa fa nalafinao koa liabody batelage. Io koa raha ny fanjakagny. Zay vahoaka n'Ambaribe, ministre ny intérieur magnano anao azafady adosoko amy satroko anao apetrako amy voninahitrinao. Ravagna OMC aminay ao. Adosoa préfet, adosoa maire. Zay préfère zay Ambaribe asianareo PDS. Ary zay misy zanaka ny Ambaribe mavita magnano PDS aminay ao. Managna général zay ao, managna généraux zay ao, mavita mitondra Ambaribe PDS. Fa zay kazamigna olo baka tsotsorony. Na baka Bimape. Misy zanaka ne baka andavako tokogno général, retraite, mavita mitondra PDS nay io. Manona agnarana tsy firegnana za. Zanaka Ambaribe. Général Dolo, tonton Dolo. Ndesa tanana tonton. Fa zay kajo. Doto sofinay maregny olo baka tany tsy velogno an-tany misy izy agny, avy amy tanananay io, ande melo tegna. Non, tsy accepté zoky be. Managna olo be zay mavita mitondra tanananay. Ampidiana amy place ny edy. Zanaka Ambaribe, misy antetiny izy baka Ambaribe. Fa tsy olo andisandoko boe baka, zane baka Ambaribe. Io ne le problème aminay Ambaribe. Iro nandesigny niany. Non, franchement, mampiteny ratsy raha ataonareo ne. Ambaribe, be mazava ny Sambrano, Ankarana. Toko telo mamasak'andro ro tegna andrano Saroanosy. Aloaloha ro io miaro. Taloha, tsisy tany nisy bureau administratif, koa tsy t'Ambaribe. Zay naviny, olo baka be mazava ny Sambrano, olo baka ta Ankarabe, miasa taminay t'Ambaribe to fonctionnaire. Week-end ro mipody amy tany misy ro. Le lendemain de lundi de bonheur ro havy. Niany ro navio ro magnano ro fa ro tompony Ambaribe. Wow! Tsy anao niantra lycée taminay teo na anao niantra école frère taminay teo ke hoe anao tompony Ambaribe. Abruti.
mba aza zay nefa antony andesiny tatagnapo tagny hoe angalagna place-ny Angelo e. Amba hoe izy za tsy famatra, za tsy contre, ary za mihitsy ny vola be mazava ny samby rano ndraiky Ambaribe araiky vo ranomasiny nampisaraka zehe. Donc matoa Zagnahary nampisaraka atsika samy amy tany faviatsika. Anao koa baka be mazava ny samby rano volagna za baka deja izy tsy baka be mazava ny samby rano betsilio fa izy teraka tombo tabe mazava ny samby rano. Atsika jiaby ane zama, atsika jiaby nanangana namoro festival soro aza famaragna raha zegny. Ke eto za mamoha ministre ny intérieur mialatsiny manongona agnaranan'olobe tsy firegnana. Monsieur le ministre, mialatsiny aminao zalahy, tegna mitana vity anao tsy ambava ny ratsy ampidiana plasiny maha préfet izy edy zanaka ny Ambaribe. Fa le raiky alana andeha taminareo tagny igny zalahy tsy zanane nianatra taminay teo niaigny teo fa izy tsisy antetinany io fa teo indroe izy nitondra taminay teo niafatra vahoakany tamy raha nataony parce que izy ny préfet vadiny mikomandy. Aloha bokako ny mari zay raha misy amin'ny Ambaribe. Ke niany monsieur le ministre ny intérieur mba tandrignesa volagna reto vahoaka reto aloha alefako iaratsika mitandregny fa vraiment reto olo reto mamotiky Ambaribe vitrine Madagasikara. Tsy tokony karaha io fa azafady fa indroe mandany ianareo e. Indroe mandana ro pire ke mandana ataonareo voalohany manda ataonareo zio pire mais pire be ny tanànanay tsisy raha nefany eo ke raha iremersiavako izy nagnadioandavako tokony basta. Aloha tandrignesantsika vahoakany Ambaribe magnazava mivolagna hoe ino monsieur le ministre takiny vahoakany Ambaribe. Izy regny be debe ny vahoakany Mosibe mitarena hoe eo rano tsy ampy, eo zegny hoe jiro bon efa kirikiri le izy fa ny rano sy ny hoe secteur sasany tavela be Mosibe tsy mandroso. Ka zay zavatra zay de mampirof misy défaillance zegny ataon'ny ben'ny tanàna ka ny vahoaka feno vahoaka andesiny eto tegna hoe mitaky ny mpialan'ny ben'ny tanàna fa satria tsy mampandroso Mosibe ny zavatra ataony fa hoe lasa miverina amin'ny hoe tsy fandrosoana ataontsika hoe mandroso miemotra zany tanàna Mosibe vokatry ny fitantanana nandenga satria hita fa io ben'ny tanàna io anisany tokony ataontsika hoe anaovana ny fagnadiadiana satria na ny fahatongavany teo aza efa vahoaka ary lanilany fagnahy magnontany tena hoe io marina ve ny ben'ny tanàna ny fidine sa tsy tokony hoe izy le volagniny hoe aloha zay ben'ny tanàna na hoe ataontsika hoe président délégation spéciale zay vongony mpandroso tanàna ny Mosibe no atao amin'ny tanàna ny Mosibe fa Mosibe ingy izy le volagniny hoe managna sata manokana ary zay sata zay dia raha ampiariny mazava tsara tegna hoe tokony ampandroso tanàna ny Mosibe fa mazava zay tsy za mijabaka amin'ny asanao ministre ny intérieur fa mafy raha ataon'olo aby reto zay Ambaribe fa nivolagna za tambotsy ministre ny fitsarana adosominay io madamo avitra io fa io namoany zay teo tsy haiko nanavy aminao agny le afatra madame Fanirso fa zegny olo mahita Fanirso mba raha izy zoko be mangataka hoe adoso amindro Ambaribe ao madamo avitra io fa io namoany zay atao io tsy niaro zay vahoaka fa nitady velo tegna ho anazy.
Magaga za koa no zegny tsy tafidriky ranabafo donc tsy baka aminaka ty fa baka aminao parce que olo jiaby karaha midriky tafidriky sese eo fo tova tsapatsapa ny vodiny ako ko fa tsy azo antodiny anao mangala teny ke zegny tanareo zegny atsika io baka hitany eto za aboakako sandra dossier za mitodika amin'ny fitsaragna ny Diego satria za koa tsy diso araka ny tatitry azoko besa alohan'ny za volavolagna fatany normalement le 2 mipasse tribunal à Diego maire Ambaribe normalement eto za mitodika aminareo fitsaragnany a Diego aza potehigny tanànany maire koa fa diso ambany lalagna de ambany lalagna fa izy ka zandeha ataonareo agnabony lalagna fa zay vahoaka an'Ambaribe paka tofoko amy raha ataondro OMC reto tsy adalane zay heta amin'ny MRFM tamy fotoagn'andro zay fantako hoe ravagna assemblée ke eto za mitodika aminareo tribunal maefa Diego le 2 normalement maire any Ambaribe manongany miambigny zay vokatry ny fitsaragna izy parce que fa regny nefa misy tsiotsio'ny pesos mihodigny agny miliara karaha nataony Daody nandeha Tananarivo nandeha zara miliara nefa mbola tsy nafaka za tsara mitsitsy aminareo vahoaka vandesanareo fa za tsy mavandy amin'ny vahoaka amare besa misy dossier faraparany manomboka amarebaka session-nareo amin'ny commune urbaine municipale ny Ambaribe ary session extraordinaire ty boka avy mivolagna anay ndraiky zandry Fabra hoe rango nahaizandreo kabarika extra itra intérim tsy haiko nino ty ro jiaby nanjary extraordinaire tetekana ro jiaby mbo avy extraterrestre koa ino raha misy extraordinaire anareo mare session 3 jours fa fanja andra maromaro fanjava maromaro fanja vola nazy baka tala réunion nivangana carton raiky Nestlé izy fambarako anareo zegny vola nazy ny maire ne tala réunion nandeha nivangana carton Nestlé agnan session nareo mare fa nisy andra maromaro fanjava maromaro ary taogno maromaro za teto ny volagna place araiky ty hoe ny photocopieko message ndreto ray amandreny mpianatra ary ny fikambanam-beny mpampianatra amin'ny école frère Ambaribe fa izy ty ndraiky tsy publieko parce que archive nakazy ty parce que misy agnaran'ireo tompony agnivonivo agnaran'olo tsy publieko folo ro io izy koa ro dossier folo ty nivolaniko io atsika magniakandra fa lo résumeko parce que ro folo io olo samihafa ray amandreny samihafa samihafa tany faviany lapointy ndraiky en dehors ny lapointy fa en général raha nangataindreo volaindreo araiky fo magnajo anao ray amandreny zokobe mba ombiagna ho araiky vakiko tseniky araiky mba ombiagna ma ho tanterandreo amin'ny commune ny fagnadosoagna ny M3 tsy haiko 3M eo en place ny olympiade
izy ty tso ataonareo vandoko tanareo ray aman-dreny mpianatra misy zanaka amin'ny école frère folo ro ty aminaka eto nitaregny raha volagnin'reo jiaby presque miravo ro mitaky fagnatsoagna M3 tsy haiko 3e tsy haiko na ino io en place monument olympiade io fa ela za teto nivolagna anareo tamy la commune anareo tamy la mairie aia maraiky zay mivolagna ato vazaha raiky zay manambady gasy managna zanaka mianatra amy frère vazaha eky ty ya cher compatriote Zokibe atsika aloha taoko teny gasy lera atsika ozy izy miaigny karakory ozy izy dans le pays dans le trou nefa ozy izy mila iboaka karakory ataotsika ndiboaka nefa la commune tsy mahano asana vazaha zao izy izy misy zanako mianatra amin'ny école frère zao izy izy membre ny mpampianatra parent d'élève amin'ny école frère za misy raha mampitaregny za en tant que za parent d'élève ny école frère Zokibe izy zao izy izy étranger madameko gasy baka Jamanjary madameko mitantara aminaka nambarany hoe tamizay mbola nianatra en ville zay baka Jamanjary zay misy raha igna hoe transport d'enfant ary hoe transport ny Jamanjary tamizay zanaka ny cadre ary piasan'ny siramamy ndraiky zanaka ny Jamanjary i madame ty zanaka cadre tamy fotoagn'androny donc mandeha transport ny zanaka cadre madame nakany tantara ozy fa io place misy 3e io izy teo zegny place fiandraisan'ny zanaka ny Jamanjary Jabala Digoely madirikely zegny miamby amy sisin-dalagna transport mandalo io tamy fiambesan'ny tseky transport zegny tomobily mangala zegny parent mangala ankehitriny ozy izy ndreky tany pitrahany tseky iambigny bajajy atao abony mangala tseky tsisy place io donc monsieur Zokibe ozy j'aimerais bien mba volagninao tahira ndraiky ro my commune hoe adosondro raha io marigny Zokibe ozy matetiky anao mivolagna raha io fa tsy ataondro ro mivola agnatiny mandiniky izo magnatiny ke anareo manomboka maray anareo amy la commune ataovanareo hevitra agnadosoanareo raha ty fa mitaregny mpianatra mitaregny parent d'élève anareo zao iambigny misy accident ny bajaj andia tseky arivo sa misy fatiny tseky kogny bajaj io anareo mivandikoropaka mba azo magnano loha morony karaha zay zalahy fotony tsisy zanaka anareo mianatra io folo fitaregnany ray aman-dreny io baka mpianatra ny ray aman-dreny mpianatra ny Saint Joseph eto za mitodika ministre ny sport Désiré Rassamba monsieur le ministre anao Tambaribe bon eko dienao Tambaribe tsy resaka sport fa resaka fianakaviagna bon igny tsy dirako igny devoir anao fa za mitodika aminao monsieur ministre jeunesse et sport io place misy 3e io monument place publique place nagnanaovagna nagnapitrahagna olympiade natao Tambaribe tamy fotoagn'andro zay hety nagnapetraka azo teo donc mitodika aminao za ministre ny sport enao valeur an'izany hoe olympiade zegny Désiré Rassamba
resiny adidima jeunesse sport anao okare mba tsy place publique andegna anaovagna endura raha karaha ro navy teo tagny voalohany koa tomobile bobo mady zay mandafy pidipija sy ro ke eto za volagna aminareo agna session nareo mare commune urbaine Ambaribe extraordinaire ataonareo mare ampidira agnatin'ny jour nareo mare agnatin'ny 3 andra agnatsoanareo le plus vite possible fa mitaregny ray mandreny mpianatra tsisy tany ambesagna bajajy mpianatra bablan jiaby eo no occupeny M3 tsy haiko na 3e na M3 fa ela za teto ny volagna anareo zegny ke eto za magnetagna anareo parents d'élèves ny Saint-Joseph solution miako manova taratasy anareo alifasa aminaka fa alefako ministre Désiré Rassamba maire koa tsy agnadosy M3 io parce que io place monument olympiade c'est partini jeunesse et sport ataova demande nareo jiaby demande araiky anareo jiaby parents d'élèves association parents d'élèves ny Saint-Joseph école frère Ambaribe sy ny avinareo jiaby zegny mananjanaka tokony ambigny bajaj io alifasa aminaka za mikoragna amin'ny ministre amy Désiré Rassamba fa izy koa maire ndraiky tsy haiko ro conseiller io tsy andray andraikitra agnadoso zo 10 février fankahitatsika za mampizanareo fregnanareo olo tsisy raha manjary volagny frère teo igny ataony maire ane ko contrat nagnanaovan'ny maire vita zargage tara contrat ni azo annulegny contrat azo ravagniny tsy mila ke extraordinaire mila fivoriagna zegny hoe mila ty foagna contrat nataondreo tamy zarga zegny ne problème tiky io ne ro taloha nagnano contrat io alors dans ce cas-là basy za mivolagna aminareo vahoaka an'Ambaribe izy koa fa tsy adosondreo M3 io mitodika aminareo mpivarotro mofo lasosy lasopy sirop ny qui que ce soit mipidiana anareo mivarotro amy sisiny lalabe devant BNI jusqu'à amy tribunal aleo samby varotro io baka abokoa cassé prix ny M3 izy koa M3 mandafy boisson 5000 francs nareo fitaova 2005 izy koa ro mandafy plus que ça nareo taova la moitié cassé prix aleo samby mivarotro fa zao kosa izy aza mitovy lalabe fa nagnino mpivarotro teo nadosonareo M3 napodinareo io ni acceptenareo tao io za tsy menasy fa zehe mitondra teo nagnapetraka io place monument olympiade io fa tsy natao ho an'ny bivety bandabouti anao manambady vazaha anao zany kagasy vazaha foagna koa boka miaraka aminao mandeha magnarano place monument mais oui vazaha foagna mba manambadia vazaha misy jery fa tsy vazaha foagna nagnino tsy mandeha magnano bivety amin'ny Arc de Triomphe magnino tsy mandeha magnano bivety ambany Tour Eiffel fa minery azafady ke za mitodika aminareo amy la mairie agna session anareo mare 3 jours ampidira ao important io fa ray aman-dreny mpianatra midéclare zanaka tsisy tany ambesagna raha fa teo fa ambesa ndre za ty mbola nianatra teo zany miambigny transport d'enfant jamanjary teo parce que iska vendredi za vo manonga jamanjary zay ty niambigny za mianatra école frère teo fa nagnino niany andeha toa karaha io le raha mba aza magnano jery tsy manjary hoe io ne olo zay ne problème nareo fitondragna io anareo magnano mahay politique fitondragna io tsy somo
fitondragna io karaha no amy club aleko ohatra Barcelone, j'adore et je l'aime. Zay ety supporteur adhérent magnefa amy Barcelone, manoagna Barcelone. Zay koa fa misy joueur tsy mamango aminay, nde izy hoe joueur maefa io koa fa tsy mamango aminay, zay midéclare amy staff. Oh, zay tsy mila io. Aleko ohatra Strasgen, gardien de but, nanagna maizazy amy Barcelone, ary mbola amy Barcelone. Zay koa volagna amy staff, non, zay fa tsy mila Strasgen. Staff mitandregny les adhérents, parce que adhérents de Barcelone, le peuple, zay supporteur adoso. Tsisy ke hoe izy ty, non, zay tsy mila adosoa, miala. Zay tsy mila entraîneur io, adoso entraîneur, zay mila entraîneur fulany avy eo ampidirigny le tian'ny peuple. Fa tsy anareo ke zo ka contre, non, contre azo foagnina fa zay ka zatao foagna. Na contrat otrino nataonareo teo na otrino, karaha io ne izy ataonareo rond-point bazar io tsy ampodinareo juskany any, parce que nareo nisy contrat ndraiky andila tamy fotoagn'androny. De noho ny andilagna amizay magnefa aminareo ao, tsy sakinareo mipody rond-point parce que azaonareo pesosy ifeny andilagna aminareo. Izy io nanjary nino io, combat des chiens. Za tsy hitako ino asan'ny rond-point io, nandeha natao ino, combat des chiens io edy, parce que fandroaka mamany mangery tany masiny. Anareo boko mivola hoe afa zay sakalava, zay hety ambario be. Zay hita boka matsisy jery meratrika boka. Mosquée tambatoloaka ta Dar es Salaam nandeha naronga no ny tany mila legna. Zay olo misy fagnahy. Mosquée tragnon-dragnahary. Zay gn'atao zany vola aminao, ro jiaby ao extraterrestre. Ke eto za mitodika aminareo jiaby. Anareo amy la mairie, zay gn'agny session amare, 3 jours session extraordinaire anareo. Adosoa raha io. Atsika koa tsy fankaratsy. Contrat zay mety foagnana. Izy koa tia gn'any buvette izy ataony agnaty lakoronany, na ataony devant tragnonany. Araiky io baka fa nadosondreo. Araiky tamy fasin'ny préfecture tary, tamy fasin'ny district naboakako igny, vidéo. Fa nafaka ma, ke ino tsy agnadosoanareo araiky ty. Fa zao maio, zankanjovy maio. Io malakorin'ny babandreo sa novendreo tamy dadilaindreo. Nde zay nagnano raha teo fa zay tsy mandrobaka raha io. Ro baka avy bimapay kotsotsory tsy mavely tegna androany, ro mandeha mandrobaka tanànanay, tsy accepté zoky be. Ary tsy ambelako nareo amy la mairie tanko tsy adosonareo io. Parce que zao fa nandeha endure volagny parents d'élèves. Mais ary mehe mitatra fa nandeha en ferraille. Za koa tainy, mbo hitanareo ny tapako amy salimo io. Taovanareo aminakaboka dalagnanareo. Zay mandeha tanànanareo, zay magnaja tanànanareo, ke nareo avy amy tanànanay tsy magnaja tanànanay. Azafady. Efa polo tao magnano hoe za mipetraka andafy. Commune misy za, mais za tsy henky nagna scandale za. Parce que adjeko, ary za managna place naka amy commune io. Tondra jeune. Izy io. Session 25-26. Izy io. Tanareo io. ATBB. Avenir Tremontine, basketball, ATBB. Anagnako fierté zay. Ke maromaro nikoragnesitsika teo zay, marinamagna regny miezaka niditry fa tsy haiko asa réseau koa magnadary boka ratsiratsy andro aminay aty, malimaloko zay, malahelo zay. Fa igny zegny ny masaka naloky niany.
Ambila ro miombo amin'ny OMCO fa ro magnaratsy manjary agnantaritra amin'ny président za mampizana ro. Sady président ni marigny izy magnaraka zany zegny raha nambarany za zoko be ozy izy magnaraka anao ary mitandregny eo heny raha jiaby zegny ary regniny fa maro dossier aminazy agny ijotsony aminareo mbaribio fa eko mbiagna izy ijotso fa za tsy agnambara mbola nareo tapeny tampoko avy eo. Ke zegny izy ry avako aby zay tsy vitatsika niany amin'ny dossier aby reto mety ataotsika magnaraka fa anareo ma nangataka no za naka volagna koa ataoko azoko be mipidiana fa zay voanao koa tsy agnambara zany ndray mipody eto agnambaranareo fa nareo koa tsy hitsangana za koa tsy volagna za tsy moaka za tsy kivy fa tanàna naka tsy tiako atao raha maloto e za ty mifiry tanàna andianako za tsy ary nagnara maloto même Madagasikara hitako ne Madagasikara jiaby ny couvreko Madagasikara jiaby fa za tsy nagnara maloto ary matoa za mahazo vaovao toliara fianaratsoa Tamatavy Majunga Tananarivo jiaby parce que tamizany couvre Madagasikara za managna manafinaka tany jiaby ro même ro 23 régions ro misy manafinaka c'est pour ça za mahazo sary mahazo vidéo koa fa misy raha tsy manjary agnatin'ny faritry Madagasikara karaha sasany nandefa MP aminaka azy azoko be karakory nataonao nahazo vidéo raha jiaby amin'ny secret mampalahelo jiaby ty hay za tsy mikara maolo fa ro manafinaka paparazi ndraiky mamarazinaka ro miaraka miasa aminaka andesiko magnentana mampafantatra atsika vahoaka hoe mafy raha ataon'ireto politicien et politicienne atsika malagasy ty fa mba mahatongava saigny eky atsika zegny ny masaka azona roso tetony any lavalava zegny iraviko anareo jiaby fa fangatanareo za mipody bon manomboky niany zoky be mipody amare talata e za sakalava za zany kankarana za tsy magnambany fombandrazana anaka talata za tsy raha ataoko alhamdulillah robia koa tsika tsy fanojy sauf cas exceptionnel za avio ke zegny izy mankasitraka anareo jiaby apodiko fangatanganaka ho any vahoaka anambaribe miondrefa tsika amin'ny alahelo ataovanareo botsy folakandra ny filaharam-be tsika amin'ny alahelo raha nahazo atsika ry havatsika tindria falavo na dosy fahignana andesitsika mbavaka ke tiako aviagna amizegny magnano rodobe tsika rango amy satodo mijotso ampora tsika mandalo ambany omino manonga tsika igny canvera gymnase igny mipody satodo aneo tsika zao tontolo zao mba ho hitany fanjakana mpitondra hoefa agnatiny alahelo ny vahoaka anambaribe ny raha nandalo jomahaly kiakabotsy andesitsika mbavaky izy ro efitra regny engane tompoko anareo fitsaragna anareo na tsy haiko pénitencier tsy haiko na gendarme na polisy na nareo MC motrika tsy manjary io aza vandesagna vahoaka fa aboazy heny marigny parce que nareo mihombohombo le fagnaboagna gadra boaka haligny mandeha mission mipody magnena koa ahiriky ny préfecture fa pénitentiaire mivola ro préfecture magnano io mazava ho azy raha zay fa nivolaniko teto ani ke sorako anareo jiaby amy magnaraka koa ciao bye